Tres. Muy bien. Tres. Tres. Ancash markanxa walja centros pobladonakatakirakiwa, junt'ütanakasa, q'uma umanakasa uchatarakinsa. Proyecto Wawamas taypitwa, q'uma umanakasti uchatarakixa, FONCODESarakiwa, akhamanakampisti ch'amancharakixa, pusi chiqaruwa Chinchaywasi, Jirak, Yupas, Yurakancha, Pira distritunsti uchatarakinxa, Waras markansti 360 wila masinakarakiwa q'uma umanixapxarakixa, ukanakasti 560.000 solisanakampirakiwa irnaqatarakitayna. Están agradecidos tanto. Yuspagarapxaraktwa nanakasti khitinakatixa yanapt'irisa jutapxarakitu aka uma tuqitxa, wakist'irisa jutapxarakitu jupanakaru, yanapt'apxitu, uksapanipxarakitayna, yuspuni yuspagara nanakaxa utjawinakasa mayjt'ayapxaraktu jichhaxa. Proyecto Mi Abrigo taypitwa, 91 junt'ütanakasti uchatarakinxa, Pía Corral Ukshapashan centro pobladonakanxa, Supluy distrito tuqinxa. Y estábamos considerando para el próximo año. Amtatarakiwa, jichha jutiri 2019 maratakisti, niya 11.700 qullqi wakichat. Ukhamasti, utjachasiniwa, pero suypachanxa, walja utanak, akham utanak. Ukampisti yanapt'atarakiw yaqha ministerios taypitsa, qullqimpis yanapt'apxarakitu, jall ukhamata, chiqanxa, Perú aynach wat'añ tuqinwa, jilpach yanapt'añataki. Ukakipkaraki, aka departamento Ancash ukhuxansa. Gustavo Torres, FONCODES p'iqiñapasti, arxataniwaskarakinwa, ch'amanchataskarakiwa, Aguamas, Mi Abrigo, jakuwiñay amtanakasti, markachirinakaru yamapt'añatakiwa sasinwa.